Tei 3 din bisingo no chini video shoot chainai music video ni. Khichari songnai hai rwk khe, ang bo nari khichari songnai hai. Bahai, bahai no boss sasidi. Bolongo ang saichung si, bolongni jib jontru phai khe le hanglaliya, wah! Amano kisa prank khaigrani, siya ta. Omo lamani project, 8 bosor wngwi phaila ha, khairo phainai, khairo phainai he, takbo khairo jaya kho, o hai khe ma tonglai kho ta, chini borok area o ba. Hey, hello everyone, welcome back to new vlog. Hwnkhe tabuk khe chwng omo bazar o thang nai tongo ama bai kwnwi khe, hwnkhe amani bata bo boni kisa mokol rok hamya tongma ba bono chosma rok nang tong ta, boni agini chosma hwnkhe belai no kwmai paikha. Bo le yamrok ma hwnkhe ba bo srasa hwnkhe bo swkmai pai hwnkhe ba tei kaisa tak bono chosma pai rwnai. Hwnkhe boni pore tei kaisa ani tei kaisa post office ni manwi sokpai tongo. Bo hai phano twma bo le siya kho. Hai phano ang kaisa apply khaimani tongo ATM SBI ni. Hwnkhe kwdwkma wngkha bo 2 mas ni bwswk bo kala hanta. Hwnkhe hai post office o laisong te laisong te post office ni borok rok sa si ano joto sini paibai si. Bumung rok mai paibai le hanta ang bai omo khaijakmani, jalokjakmani. Buphuru sok phainai, buphuru sok phainai ang bazar thang lai khe ang daily post office habwi swngwi hwnkhe borok ani bumung rok mai paibai le borok hakhe akaijak paibai hwnkhe tini sok phai le hwnkhe ano phone khai le ha. Hwnkhe ATM de hinwi ang swng hwnkhe ATM wngkha hwnkhe ani haphai tei kaisa manwi tongo, sok phainai, phatani hoi tei manwi rohorjakmani. Hwnkhe bo de wngkha haphai ang sachuk maya kho bumung nai. Hwnkhe nai tongnai nirok tei ama tabuk twi tuk tongkho ba, tabuk twi tugwi phainai. Hwnkhe bono prank khainai hinwi kisa chong tongmani haipha khaima khe khainai khaimaliya hwnkhe to khaimaliya. Hwnkhe lamok laigra ni tabuk khe. Ama ni room tala rw twi khe no. Ta. Me ama fan bwthar rw gra le. Light bo, light bo off, fan, fan. Hwnkhe tabuk khe chwng lamok laigra watwi se wanai le hwno. Ama ani cycle chabi twi phai do. Le oro hanger o. Watwi se wanai le hwno bwle. Nokha songwi tongno ho. Aliya. Chwng le lama ro watwi ma pele kle chom paile ni hwnkhe. Ani cycle bura wng sok le hwnkhe. Post office ni ATM toi philna, ATM a ketabo. Amani chosma nailaigra ni bahai jat ni. Chakur di tong. Omo rasi na khani. Rasi ya thosi. Haike soklai mani hwnna bwle. Tabuk loge loge se active khainani khlogra lama. Ha. Ko ATM. Oh. Wanai pil hemlang ba. Thank God. Khichari songnai hai rwk khe. Ang bo nari khichari songnai hai. Bahai, bahai nuk bosi sasidi. Hwnkhe mole, mole, mole. Full power naiya, full power hwnkhe bokhorok ni hingwi. Omo no hwnkhe, omo le. Jokhon lekha nainai aphuru si. Nasko. Full na, oh, oh. Thugui yang nahadi. Teisa nahale. No, photo khicho. Ini bo maino choose khai khe ba. Omole mele nugu pha pha no. Hwnkhe Hindi pori nai di. Tor kwbangma hwnkhe bo twma mokol naithis nuk yang pai phi tei si. Hwnkhe nwng tongsok sini ang thani he. Thang. Hwnkhe ama ro bo chosma pai tongna site ang khe mo tabo ATM active khaigra noro chini oro ni BSF camp tong ta oro jaga active ma khlai ne. Tabo khe ATM sok paina active khaigra ne tabo active khlaiwi omo khaisinai ta twlangwi loge loge se ang rang se dai rwnai ani omo tong ta tei kaisa bank ni tabo SBI oro ani Bank of India kaisa tongo hwnkhe oro rang tongma ba bono khe Google Pay khlailiya wng paini hwnkhe tabo omo khai rwnai la. Hwnkhe SBI no khe oro khe Google Pay khulokna sinai, hwnkhe oro loge loge tabuk rang transfer khai rwdi sinai ta. Oro tabuk omo khlaimani no omo SMS phailiya ta, hwnkhe bo 24 hour ni bising phainai, hwnkhe aphuru phai khlai phi sinai ta, hwnkhe tabuk SMS phailiya hwnkhe ta khlai maliya wng pailiya hwnkhe. Ano pin generate khai maliya ba rang pha karwi twlang thang pai sinai tei kaisa Gramin Bank ni no. Khe tabuk khe chwng nok thanglai tonglai phila ha, somorok pai khe, khe tabuk nok soi phunuk phiknai ta. kaisa ma sagrani nungno. Ani cycle kisa problem tongha. Omo, o swkango self start wngya he, ang self start swnamma se omo silencer tunglangmani chabok berai phaidoro kho kutung ma tong. Omo silencer ni omo bai omo boni block o kwphamani bo si omo pailha. O mechanic rok ta kaham khe bedok rohorliya hwnkhe ba sound kisa per wng tongha ta. Omo bai, ta omo bai omo si khrap ma kwphawi no. Omo bai omo khrap khe kwphala hwnkhe sound thik nai ta agini hai wngnai ta. Ang ta nungno omo pungrwi khwna rwnai. Tereng, tereng. Yang twi hokorok se phaigo. Yang twi soko se phaila ta kini sound kisa gothoi wng tongha ta. Borok kaham khe bedok rohorliya hwnkhe ba dur. Ang je bwkha muchung twi wngjak wng tonglang kha ta. Diponi mairok chapaigwi omo tabuk khe omo ama soni yang thangna nai tongo. Hwnkhe nirok aswk salnwi saltham salbrwi jora romwi omo khlailai tongmani. Walailai tongmani Reang Jamatia gothok hinwi tabuk naidi ang bahai khe gothogwi tong norokno phunugwi nai. Norok video no chaya kwrwi nai tongdi. Tabuk ang lama o bo tongo. Nirok no bo tabuk phunuknai, nirok bo nai tongdi, chwng bahai khe tong gothok de gothok de tabuk nirok naidi. Tei srasa khe soknai laha, oro para bisingo hai tong laha tabuk, khe mo down kolokma kasai tongo tabuk. Sera down. Chwngmani lama rok hamliya, lama rok to naisdi. Finally, tabuk sokphai laha. Giya ani twi bottle kaisa twijak toro bag bising dajak. Hingke o yang di thangnai tabuk hokjak nuhoi tongmani yang digi. Ba nukjakliya camera o kaham khe. Hingke yang di thangnai ta yang samung khailai tongbai ma ba. Oro twislung tabuk ma hala. Omono tabuk hala lama se ma thangnai hingke bono hala lama o hingke yang hasang kisa ma kanai ta. Hingke yang di age nok thai kwcham tongo. Yang di tak ma thangnai. Tak bai khe thang sinai ang lama jaga siya kho. Nukhung thung no. Oi ata. Lama le jang bai pi. Bo suja de. Lama rok se sipung yang tong khe bang ba. Kiri. Biyang tini nokha sini bo. Thila. Hai thanai je lama tongmani. Hathai chukbai mani si yang pa. Yang bahai kusungma kusungma. O yang soban rubber rok isi da. Hingke hakor khurjak ta hima. Tini ni hakor khurmani mo hingke ni. O tola rok bo tongbai bo hakor khurjak. Hingke omo baba tiro bo yang tola di sam khai tongbai. Ang boro hathai sa kasai thai hingke leng nangmani. Hathai kuchukma kasai phaimani. Baba tiro hakor sok tong, tabuk no naigrani. Tabuk samung rok paigwi bag bwsa bwla bwla. Twi rok bo thumung pai bwla hingke ba. Tabuk khe nok thang tong bwla ta. Go hathai kuchukma kaima thang phigo nai. Hingke tabuk nok thang phuru khe omo ama sonoro hai thangmani naigrani. Boro nok borok tongkhe bahai thangnai. Nok borok kwrwi hingke ba hamya khanai hata. Hingke dara songbo gari kwtal paijak, hingke ba Bolero. Bono nai naiwi, naikhe ba chalok se ma naini khe. Hai nai nai besi swngya Jamatia naimung khe chalogwi rungwi se ma nai tei. Nung nolo wana tha be khe mukui ba nuk tong tha. Bom sapi bo chana so. 10ta ma de bo. Ge bole bo pho 10ta sine. Khoba ma de bo. Te khilani ta. Sini hai complete bai. Bo kenwi. Rokto je msuk sile. Bwrwi ni moren bwsala. Ini lah. Tabuk khe nok sok phaila ha. Omo ama song bai malainai hwnmani borok bo omo thangpa bilham bazar thangpa bilham khe ba koi bai malai liya tang khe dara tiro ta oro bazar phai pai phila khe ba ang tabuk mwnak lang bo. Nok sok phai tak twi rok tukugwi. Tak bazar thang khe dar bai malaini ta, hwnkhe boni gari kwtal o naigrano, haikhe chalogwi kisa misa chalok nai ma phaisinai ta. Hwnkhe tini video aswk jora tei sinai, next vlog o chwng teisa malai lai phinai. Okay, tata, bye bye.